Wih, wah, wow, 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 wow. Wow. Apa yang dibikin abang ini bosku? Udah bang, udah diganjel sama berat. Oke bosku, terpantau
Medan Jaya. Oke bosku.
Terpantau satu unit truk kantor ya sedang jatuh ini bosku ya. Dan sedang evakuasi ya muatan beras. Bang, jam-jam berapa ini bang? Bang tahu bang, supirnya lagi tinggi. Oh ya, 10 lah. 10. jam 10. Kenapa ini bisa? Jantung patah. Patah as ya. Ini kerusakannya patah as bosku ya, hingga mundur dari posisi tanjakan bosku ya. Ini bermuatan beras sudah di pop atau dibongkar ya, dan teman-teman driver ya, dan antusias warga juga. Nah, ini ya. Kondisi memakan satu jalan ya. Patah as belakang dan posisi dari posisinya sudah mulai masuk tanjakan, tapi yang berboros ke sini ya, dari bekasnya itu sampai ke sini terseret bosku ya, bermuatan beras. Ini perlengkapan supirnya, tapi tidak ada memakan korban jiwa. Tapi supirnya nggak apa-apa kan bang? Nggak apa bang. Ada kerenanya? Nggak apa. Oh, kerenanya nggak apa-apa ya. Mau Promosi kita aja ya. dari mana ini? Dari Medan bang. Menuju Bagan. Bagan Batu ya, dekat juga. Tinggal sedikit lagi ya. Nah. Cuman lah bang. 30 km lagi jauh. Oke bosku ya, posisinya beginilah. Pas di tengah-tengah sana tadi patah as dia. Oh, tengah. Karena ada dari mobil tronton juga di depannya. Bok itu. Iya, bok. Abang ini di belakang bok. Langsung trip panjang ya. Langsung lah.
Trailer. Wow. Waduh. Wes.
Wow. Oke bosku, kita dapat sedikit berkah. Dari mana ini bang? Oleh dari Medan, Dari Medan menuju Jakarta. Jakarta. Waduh. Kami terima ya bang. Iya. Sehat selalu sampai tujuan dan selalu berkah. Ya makasih bang. Kita dapat oleh-oleh ya. Minuman dingin. Thank you very much. Apa yang dibikin abang ini bosku? Inilah Wak Ipong. Oke bosku. Jangan itu. Ya udah enggak kena. Kami nyuruh berasnya. Gas. Siapa yang bilang? Ada Bang Idris. Jaka Sembung ini, Jaka Sembung. Jaka Umbara. Yang muda yang kalah kalau di mana ada kalahin tua ya.
Yo. Pak Yekno sudah datang ya. Dari Pampol ini. Udah di sini. Ini tulangku ini loh. Tulang ya? Ya aman lah itu. Nggak usah deret-deretan ini tinggal gini itu loh. Iya. Udah aman aja. Berarti diserahkan sama Pak Pampol ya? Iya, udah aman aja. Dan Ya, polisi lalu lintas yang dari sana nggak usah datang. Pak Yeno udah di sini. Kawanku yang kreator pun udah di sini. Pak Karyanto nggak pala lah, Pak Karyanto ya kan, selaku kanit. Karena udah mewakili udah di sini, kreatornya udah di sini. Ini tulangku ini. Kalau tahu tulang, Karyanto itu tulang. Oke, ini tengok ya. Ini ya nyata anaknya yang nyupir. oke. Makan aku atau maghrib datang. Oke, sekian terima kasih. Kan nggak ada. Kalau ada yang ganggu udah merinding duluan. Udah langsung diusir ya? Iya. Ini aman? Enggak. Ya, Pak. Sehat. Aku pun tengok motornya, kalau nggak tengok motor kita dia. Pak ngapain? Ya tak kono lah. Poma. Orang langsung begitu dibilang aku tengok. Ini kita terus ada sampai kan bos. Bosku sudah melakukan Ini jadi nggak pecah baknya nanti. pemasangan tali sling bosku ya. Pecah nggak dia kira-kira kalau ini balikkan dong, balikkan. Dibantu oleh Lekrak ya. Biar gini, tajam lah. Ini panjang kok, pegang. Sini lagi. Yang mana itu? Yang mobil jam. Panjang juga. Iya. Ini ada juga. Iya, makan. Terserah apa. Ini memang kebawa panjang ini tadi. Karena kan ke sana gini dia. Biasa kalau tumbang Wah, gigi lah dah. tapi lebih sakit lagi tutupan ada. Awas kena tangan. Wow. Alah, pecah. Oke bosku. Pak ya pantat aja, pantat. Tahan atas, tahan. Terus. Tahan di bawah. Tahan di tengah. Tahan di atas. Oke, kanan kiri. Terus. Oh kemana? Lagi. Kanan kiri ujungnya kemana? Maju pelan, maju. Maju pelan.
Maju pegang. Yo, ya pelan, kasih. Maju. Kasih, kembali. Udah bang, udah diganjel sama berat. Tarik depan dulu. Tahan di atas. Pakai apa bang? Apa dongkrak itu bang? Ah, biar nggak kena tangan. Pasang dongkrak aja lek. Udah kan? Oke. Pas tangan mulai. Mau digandeng ini? Mau gandeng kepala bang? Kenapa mau di atas? Serah, kan dulu. Di atas aja lah lebih aman. Lebih lapang gitu. Iya, biar lebih aman kan? Oh ditarik. Jadi apa aja pir. Ada ini. Ada as nggak? As tadi bang. Enggak di sini aja bang sini. Pikirin aja. Iya betul. Lewatin mesin kok. Ada kok. Tang apanya itu? Jadi mau tarik. Cantolan. Patah. Asnya bang. As ini as roda. Tadi ada. Lagi gede bang. Udah. Coba dulu bang. Kecil kali bang. Ya, kunci roda tadi lah. Ah, Sini bang. udah aman kan? Saya tinggal narik. Lebih baik yang muatan aja sih. Sekalian. Oh, sekalian naik ke atas ya? Remnya masih bisa nih bang. Nggak bisa lah remnya. Sekali pijak bisa, sekali pijak di atas. Kali pijak bisa di atas ya. Butong, fokus di kenangan. Apa ya?
Inilah, biar gue tipin, Pak.